Asik. Goyang karesan. Ajar boleh. Hei, goyang, hei. Aku. Dari Papepeh, Samudiaga sarombongan jo Mak Bai Pitulun Mak Saripadu, lagu dipapanjang 10 taun dai, nan pentas ko jan doyang bana, son tatumbuak ka bawah kasadonyo beko yo. Dari Sibuah Datang Pitu Belong, danga di nan kanduang jaleh-jaleh, salamo salari nangko kalau manyiram urang, bungo singkarak, ya, akan dak pernah lupo, kan dak tahu yo urang singkarak salamo ko, ya. Kan dipapanjang. Ah, mago. Batanyo lo Mak Gun cek kabake Singgo Danau, ajo a basiram bungo singkarak jo Singgo Danau. Pasan dari Mak Gun. Ah, ini limo-limo. Singgo Danau manyiram bungo singkarak kan tangguang-tangguang. Maso iyo sai ajo aia batuang ua sajo. Cubolah jo belek tu yo. Kok ndak subur bungo singkarak tu yo. Au. Dari Mak Bai, Papepeh, Mak Saripado, kalau Singgo Danau lah ka tahu sajo kito dunia. Kalau lai ado Yanti Singkarak nan badendang, iduik darahnyo. Cubolah badendang. Hop. Yanti Singo. Kalau Singgo Danau nan ka dibaco Mak Bai, ado atau indak urang Singkarak ko nan darah tu iduik taruih. Sabab di Singgo Danau rato kasadonyo, adiak-adiak kasadonyo, ciek sison nan kamanakannyo taruih. Aguang. Iko batanyo jujur kami kabake urang Singgarak, Mak, dari Magu Bang Rudi Sarbao Putera Danau Kuto Lupang Basa. Tantangan Singo Danau ka urang Singgarak, bako kuok. Ya. A bana nan katuju dek urang Singgarak Singo Danau ko, ya. Kan ado, ya. Ndak itu nan barisau, itu nan mandayo. A nan mandayo, a nan barisau dek urang Singgarak. Hop. Apo bana di Singo Danau? Ya. Sasudah itu, apo bana dek urang Singgarak Singo Danau ko, ya? Apo bana di Singo Danau ko, urang Singgarak ko? Batanyo ciek. Nan kanduang, adiak, kamanakan, ataupun baa, atau calon nan ka barikuiknyo, itu masuak Singo Danau. Bagus. Iya. Oke, Bang. Ah, itulah perbedaannyo, mako kami tanyokan dia. Pengakuan Singo Danau ko urang Singgarak adiaknyo, tapi kecek Singo Danau ka kami urang Singgarak ko bebeknyo. Hop, baik. Bak itu pulo ko batanyo ka urang Singgarak dari Mak Baik, Pol PP, Mak Saripado, ya. Kalau memang iyo nan di ati pulo di urang Singgarak, Singo Danau ko, a nan ka bara pulo ko di urang Singgarak. Hop, iyo. Iko nan marasuah di kami pasan dari Inyiak Limo-Limo. Bakalau informasi dari Singo Danau ko. Ka Bang Rudi mangecek bebeknyo, ka Inyiak Limo-Limo Singo Danau mangecek urang rumahnyo. Ma nan kayo kini ko, Pak? Tolong jalehkan dek urang Singgarak, mumpung dia ado di siko kini ko, yo. Oh, bagus. Aduh, lain ka Bang Rudi, lain ka Inyiak Limo-Limo, beda lo ka Mak Aguah. Kecek Singo Danau kabake Mak Aguah, urang Singgarak ko selingkuhannyo. A ma nan kayo agaknyo ko, ayo. Aka dari Tamujo, a lah keceknyo, pengakuannyo. Di Ancok lai basamo, eh. Sampai basaluang, eh, Singo Danau, eh, badendang bagai. Kalau ke pangakuan Singo Danau ka Deri Tamudo, urang Singgarak ko urang rumahnyo nan kaduo. Aduh, hop. Tapi kesimpulannyo, kalau buliah kito maambiak kini ko pasan dari Bang Rudi, bodyguard, nan Singo Danau ko dek urang Singgarak ATM-nyo, itu nan sabananyo. Singo Danau tolonglah jawek, nak didanga kini dek urang basamo. Hasil kakang dah saketek, sabana urang kini kabar. Sayang kakang dah saketek, sabana urang kini kabar. Hop. Pasan Bang Rudi ka urang Singgarak, sayang sabanyak rambuik di kapalo, kapalo, kapalo sia? Kapalo Singo Danau tu ndak bara lai. Oh. Babisiak Singo Danau alias curhat Singo Danau ka Deri Tamudo tadi, ya. Mancaliak urang Singgarak ko mamandang sajolah sanang ati, mamakai lah ka urang lain juo tu nyo, ya. Pasan Singo Danau ka Deri Tamudo. Taruih. Singo Danau bakato salam konan-konan dek ko adiak kanduangnyo. Baa bakato pulo urang rumahnyo, lah ragu den baguah mandanganyo. Baa bakato pulo urang rumahnyo, lah ragu den baguah mandanganyo. Op, danga adiak-adiak jaleh-jaleh. Danga adiak-adiak jaleh-jaleh, Bang. Lah di bulan tahun, adiak juga kan ndak jaleh.